Faslun fi ahkam Syekh Ahmad. Ya, insya Allah. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. فصل في أحكام الشفعة. Pasal yang menjelaskan tentang hukum syuf'ah. Napi kenen syuf'ah? Syuf'ah niki oleh fuqaha diberikan definisi atau ta'rif atau pengertian, itu حق تملك قهري يثبت للشريك القديم على الشريك الحادث فيما ملك بعوض. Niki ta'rif daripada syuf'ah. Syuf'ah niki adalah حق تملك قهري. Hak memiliki sesuatu dengan cara paksa. يثبت للشريك القديم, yang dimiliki, hak tersebut dimiliki oleh kunsi lama, على الشريك الحادث, atas kunsi yang baru, فيما ملك بعوض, pada sesuatu yang dimiliki dengan iwad, yaitu dengan bayaran. Berembe gambaran syuf'ah niki? Gambaran syuf'ah, misal mangkin Ustaz Baer dan je Ustaz Zuhaidi matung beli tanaq due are. Matung beli tanaq due are kance due. Aje tanaq due are 100 jute misal. Belilah Ustaz Baer dan Ustaz Zuhaidi tanaq due are matung. Suhan beli tanaq due are nike, sopoq are ya, sopoq, ye matung maraq nike. Kemudian belum terjadi pembagian. Ndeqman tentuan mbe toq bagian milik Ustaz Baer dan mbe toq bagian Ustaz Zuhaidi. Masih besopoq jadi sekeq. Kemudian, suatu saat, Ustaz Zuhaidi isiq jual bagian tersebut tipaq Ustaz Munir tanpa sepengetahuan daripada Ustaz Baer. Jual tejok Ustaz Munir. Laguq maraq baruq, tanaq saq due are tersebut milik bersama dan belum dibagi. Ndeqman bagi, ndeqman tetentuan bagian. Kemudian setelah nike Ustaz Zuhaidi siq jual tedoq-tedoq jok Ustaz Munir bagian saq setenge tersebut. Jelas Ustaz Zuhaidi oleq tanaq due are tersebut bedoen bagian seare. Karena matung pade 50 jute, 50 jute. Juallah tedoq-tedoq jok Ustaz Munir. Ustaz Munir, aku jual, tiang jaq jual tanaq jok side seare. Araq tanaq seare to, mun tunjuqan taoq maraq nike. Taoq tete Ustaz Munir, sesuai dengan syarat jual beli maraq nike. Aji pire Ustaz Zuhaidi? Ustaz Munir, oh, aji 16 jute. Misal. Maulah berarti 10 jute, 16 jute sejual. Tentu terjadilah jual beli. Selesailah akad jual beli tersebut, bayarlah 16 jute. Selesai akad. Ndeq naraq tengoneq, sampailah cerite jok Ustaz Baer bahwa kunsin saya ratu nike Ustaz Zuhaidi ternyata ie jual bagian tersebut jok Ustaz Munir. Dia mendengar cerite Ustaz Baer tersebut, langsung Ustaz Baer jok balen Ustaz Munir. Ustaz Munir tentu cerite bahwa Ustaz Zuhaidi jual tanaq jok side saq seare, nggih tentu aji pire, aji 16 jute. Lamun nu aku ngepean tanaq tiang. تملكت الأرض. Lamun nu aku ngepean tanaq tiang. Aku bait tanaq tiang jadi milik. Berarti Ustaz Baer berhak untuk mengambil, membayar tanah tersebut kepada Ustaz Munir. Jaq setuju maupun ndeq setuju Ustaz Munir, Ustaz Baer yang dimenangkan. Ite paran hak syuf'ah. Berarti Ustaz Munir, napi Ustaz Munir? Ndeq, ndeq kepajeq jual Ustaz Munir. Dakaq jaq kene ndeq jual, tetep berhak tanaq tersebut atas Ustaz Bae. Pire siq beli Ustaz Munir oleh Ustaz Zuhairi, beli dah ie 16 jute. Berarti bayah masih haji 16 jute. Pire isin saq bejual Ustaz Zuhairi tersebut, ie masih bayah Ustaz Zubair jok Ustaz Munir. Lalu dalam artian saq baruq, Ustaz Bae, Ustaz Munir harus serahan tanaq tersebut jok Ustaz Bae ndeq kanggo jaq ndeq setuju. Meskipun ndeq rede, tetap berpindah hak milik kepada Ustaz Bae dengan harga 60 juta baruq nike. Nah, nike, ie teparan haqqu tamalluki, hak untuk memiliki. Berarti saq bedoe hak syuf'ah nike adalah Ustaz Bae. Hak untuk memiliki qahriyun, secara paksa. Napi kene secara paksa, apakah Ustaz Munir setuju maupun ndeq setuju, wajib. Nah, niki Ustaz Bae teparan syarik al-qadim, unsi lama. Kemudian Ustaz Munir teparan syarik hadis, unsi baru. Berarti Ustaz Munir selaku unsi baru harus menyerahkan tanah tersebut kepada unsi lama, yaitu Ustaz Bae. Laguq mbe taoq berlaku nike hak syuf'ah tersebut? Fima mulika bi'iwadin, sesuatu yang dimiliki dengan iwad, dengan adanya bayaran. Nggih, kalau sesuatu tersebut dimiliki bukan dengan iwad, ndeq sah. Berembe contoh. Misal mangkin, contoh kedua. Misal mangkin, Ustaz Anang kance Ustaz Esel, misal, mauq warisan, misal, pade papuq. Ada pade bapaq, misal, Ustaz Anang kance Ustaz Esel, pade bapaq, misal. Mauqlah warisan 20 are. 10 are untuk Ustaz Anang, 10 are untuk Ustaz Esel. Satu lokasi, besopoq. Yang penting, side kance dedue mauq warisan 20 are. Per orang 10 are. Dan kemudian, ndeqman tetentuan posisi. Yang penting di dalam tanah 20 are tersebut masing-masing memiliki hak 10 are, 10 are. Kemudian setelah nike, ampun jual bagian isiq Ustaz Anang. Jual bagian saq 10 are tersebut. Kemudian bagian, bareng pertanyaan saq uiq nike. Oke. Bedoe bagian 10 are ampun jual. Jual lah jok Ustaz Jipozi. Jual jok Ustaz Jipozi. Ustaz Jipozi, tiang jual bagi bedoe tiang bagian tanaq 10 are warisan lenganan toaq, tiang jual jok side. Ampun jual. Jual misal aji 100 jute misal. Deme sampun jual, dengahlah cerite Ustaz Esel bahwa semeton jual bagian tersebut jok Ustaz Pozi. Lalu jok Ustaz Pozi. Ustaz Pozi tetu semeton Ustaz Anang jual tanaq 10 are jok side tetu. Aji pire selapuqan? 100 jute. Lamun jaq bait hak syuf'ah. Jaq bayahan aji 100 jute setuju aji. Sah natoq ndeq hak syuf'ah nike? Ndeq sah. Ndeq sah hak syuf'ah niki. Ie kembe? Karena dua kunsi tersebut, Ustaz Anang kance Ustaz Esel bekunsi dalam tanah 20 are tersebut, namun tanah yang 20 are tersebut nike mereka dapatkan bukan dengan iwad. Tidak pernah terjadi transaksi tukar menukar nike. Dia dapatkan dari warisan. Berarti ndeq sah Ustaz Esel jaq jok Ustaz Jipozi jaq bait hak syuf'ah. Ie kembe? Karena mereka berdua memiliki tanah tersebut bukan dengan dari hasil transaksi tukar menukar. Berbeda dengan jual beli, lamun jual beli dari hasil tukar menukar, ada iwad. Atau demikian juga misal hibahan. Misal mangkin Ustaz Anang kance Ustaz Esel misal tehibahan siq papuq misal. Atau siq sai juaq, tiang ibahan seni tanaq due are. Ajine due. Ajine due, due are. Pade seare, seare kibahan. Berarti bekungsi dalam due are, masing-masing bedoe seare, seare. Kemudian Ustaz Sanam siq jual bagian saq seare tersebut, misal, jok Ustaz Baer. Apakah Ustaz Esel selaku kungsi bedoe hak syuf'ah atau ndeq niki? Ndeq bedoe. Kenapa? Karena mereka mendapatkan tanah due are tersebut bukan dengan iwad, bukan hasil tukar menukar. Contoh saq ketelu, misal mangkin Ustaz Baer merariq. Amin, mudah-mudahan amin ya Allah. Buat dengan ini saq salihah. Amin. Ya, ada dare mau baru yang penting merariq. Ustaz Baer misal merariq ke sopoq dedare. Ya, dedare. Coba Ustaz Baer. Amin. Merariq Ustaz Baer ke sopoq dedare misal. Demen merariq Ustaz Baer ke sopoq dedare misal. Baruq oleq cerite. Pertame, Ustaz Baer kance Ustaz Zuhaidi bekungsin beli tanaq due are. Aji 100 jute. Seare aji 50 jute, 50 jute. Ndeqman tebagi. Ndeqman tebagi. Kemudian setelah nike merariqlah Ustaz Baer. Demen merariq Ustaz Baer maraq nike, ampun piaqlah bagian seare tersebut jari mas kawin. Tetikah Ustaz Baer, Ustaz Baer, saya menikahkanmu dengan Zainab binti Abdullah dengan mas kawin tanah 1 are. Sebut lokasi lengkap, maraq nike mencukupi syarat. Tiang terima nikahnya Zainab dengan mas kawin tersebut, sah pernikahan. Memang selesai pernikahan, nah, terjadilah pengantenan lengkap, wah, maraq nike jemaah, perlu jelasan. Resmi wah seare nike heben kalian mangkin niki. Senine, Zainab itu seare tersebut. Kemudian suatu saat ampun juallah tanaq tiaq si Zainab. Sele jual tanaq tiaq jok si Zainab, juallah jok Ustaz Munir. Jual taji pire? Taji 70 jute misal. Tebayah jok Ustaz Munir. Dengah jaq cerite Ustaz Zuhaidi bahwa tanaq tersebut tejual jok Ustaz Munir aji 70 jute isiq hai, isiq sai, Zainab. Mangkin Ustaz Zuhaidi bedoe ndeq hak syuf'ah mangkin niki? Bedoe atau ndeq? Bedoe. Ha, bedoe. Karena niki nanti ada iwad, ada transaksi tukar-menukar niki. Berarti Zuhaidi memiliki hak syuf'ah untuk mengambil secara paksa kepada Ustaz Munir. Jadi kembe lantaran Zainab dia memiliki tanah tersebut baruq niki adalah dengan napi? Iwad. Dengan iwad. Ndeqman tebagi. Laguq lamun tebagi jaq, ndeq bau hak syuf'ah. Misal sampun teukur, misal. Sampun teukur. Sampun teukur, teukur, misal ni bagian side, ni bagian aku. Menjual itu secara sopoq, ndeq naraq hak syuf'ah. Karena sudah terjadi pembagian. Berarti hak syuf'ah tersebut cuma mengetahui bagiannya, namun belum ditentukan tempat bagiannya tersebut. Itu paran hak syuf'ah. Kemudian, قال المصنف رحمه الله تعالى: إنما تثبت الشفعة لشريك لا جار. Sesungguhnya ada hak syuf'ah tersebut, ditetapkan hak syuf'ah tersebut untuk kunsi. لا جار, bukan untuk tetangga. Misal betetangge, misal mangkin. Dapaqan deket balen nike, jual misal balen, misal. Amun dia lalu, boyaq tuh hak bejual tersebut, aku lebih berhak, dia tidak bisa. Tidak bisa. في بيع عرض, pada menjual lahan. Karena hak syuf'ah nike bisa terjadi pada sesuatu yang tidak bergerak. Bumi. Seperti bumi, lahan. Adapun sesuatu yang bergerak, tidak ada hak syuf'ah di sana. فيما ينقل, tidak ada. Maraq sepeda motor, maraq mobil, nah, itu pada yang tidak bergerak, maraq bumi. Ma'a tabi'iha, beserta yang menyertai bumi tersebut, yang mengikuti bumi tersebut, maksudnya disertai yang terdapat pada lahan tersebut, kabina'in, seperti bina, seperti bangunan bau, atau seperti toko masih bau. Wa syajarin, dan seperti pohon, karena pohon niki tumbuh di atas tanah. Wa thamarin, dan samar, ghairi mu'abbarin lil mu'abbar. Ndeqman tekawin maraq niki. Maraq kurma misal maraq niki, ndeqman tekawin. Ndeqman tebuahi. Fala syuf'ata fi syajarin ufrida bil bai'i. Maka tidak ada hak syuf'ah pada pohon yang dijual dengan menyendiri. Ufrida bil bai'i, yang disendirikan dengan jual beli. Dijual lolon doang. Misal lolon, jual lolon duren doang, bau misal maraq nike. Sah tiang pelungguh beli lolon doang maraq nike, tanpa membeli lahannya. Sah maraq nike, sampun dibahas dalam bab jual beli. Laguq ndeq sah syuf'ah oleh masalah jual pohon tanpa lahan. Au bai'in au bi'a ma'a maghrisihi faqat. Atau dijual pohon tersebut beserta tempat menanamnya saja. Ndeq sah masih. Kejual lolon nyoh kance taoq tiwoq. Kance taoq tiwoq. Tidak sah juga hak syuf'ah. Wala fi bi'rin, dan tidak sah juga syuf'ah pada bi'rin, yaitu pada sumur. Jadi, di sumur biasa, matong dengan kedua, di sana tidak ada hak syuf'ah. Karena di antara hak syuf'ah tersebut, fima yaqbalul qismah, yaitu fima yaqbalut taqsim, sesuatu yang bisa dibagi. Berembe kenen bisa dibagi, sekiranya terbagi jadi dua, sekiranya terbagi, itu tidak akan merubah fungsi awalnya. Misal toko, sekeq toko. Sekiranya terbagi jadi dua toko dia, tetap masih bau jadi toko dia dua. Laguq sekiranya terbagi engkah berfungsi, berarti tidak bisa disyuf'ah. Ya pun contoh fi bi'rin, karena sumur bagi engkah jadi sumur ukhra. Wala yamliku syafi'u illa bilafdhin, dan tidak memiliki oleh syafi'. Sai teparan syafi', syafi' niki adalah kunsi lama. Teparan syafi'. Beri contoh maraq baruq, Ustaz Bair kance Ustaz Zuhaidi bekunsi beli tanah. Setelah nike Ustaz Zuhaidi jual jok Ustaz Munir. Okey. Berarti nike tanah tersebut namanya masyfu', ay ma'khudh, sesuatu yang diambil. Syafi' Ustaz Bair. Kemudian Ustaz Munir masyfu' anhu. Orang yang diambil tanahnya, masyfu' anhu. Wala yamliku syafi'u, dan tidak bisa memiliki syafi', maka Ustaz Bair contoh jadi Ustaz Munir baruq nike, illa bilafdhin, kecuali dengan ada ucapan, ka akhadtu bisyuf'ati. Wahai Ustaz Munir, saya ambil bagian saya tersebut dengan hak syuf'ah. Ma'a badli thaman lil mushtari, disertai dengan memberikan harga tanah tersebut kepada mushtari, lil mushtari, yaitu kepada orang yang membelinya, kepada Ustaz Zuhaidi. Pire siq beliau oleh Ustaz Munir? 16 juta. Berarti Ustaz Bair harus bayar Ustaz Munir 16 juta. Dan inilah teparan hak syuf'ah. ثم قال: باب في الإجارة. Bab yang menjelaskan tentang sewa menyewa. والله أعلم بالصواب.